niyo kami. Kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. It's break time! Hi, kabarangay! Maupay nga halag. Welcome ha aton himalung-aw. Break time. Uy, Josh. Maupay la hit iya smile today. Naka-relax. Opo. Oo, pira ka oras an imo siesta? Dalawa? Mga dalawa po. Galing, ha? 2 hours? Opo. Dire-diretso nga katurog. May putol, may putol. Oh, hello, kumusta an aton mga kabarangay dida? Welcome. Adi hi Josh kay napansin ko, fresh na fresh an iya feslak. Nagchika kami kangina nga nagpupulbo na ngay-an it mga guys yana. Balitaw, siring ko kan Josh, na-amaze ak hini han giusohi pa an texting. Kadadamo han nagte-text nganhi han aton programa nga naistorya hira. Mahiunong an topic han pag-beautify, han personal grooming, ganon. Alam mo, yung mga kaedad mo, uy, mga ano pa, noon pa, 90s, ganyan. Tapos itong recent years. Sabi nila, "Ate, maaram ka, it mga boys ngani namon nga classmates nakakaubos it amon, ano, it amon pulbo." Pulbo. Siring ko, "Ha? Talaga?" Kay kuan man, an amon panahon, adi na naman kita han linya, an amon panahon, diri pwede magpulbo. An lalaki kon magpulbo, mapatago. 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 Didto ha ira balay la. Ngin tikan hin high school. Tipasok na. Kay ambot ano damat nga amon hadto panahon nga masyado nga conscious han image han sinisiring nga macho image. Ah, macho image. Oo, tapos tawa hi Josh pagsiring ko nga, kahit pagpayong. Oo, hindi nagpapayong ang mga boys noon. Talaga lang pa sa maging maangas, no? Oo, para lang astig. Tapos, burubuwas sip-unon. Aray ko. Kay tinarihtihan. An ira la ginagamit nga kuan han ulo pag natarihti, nauran. An ira mga notebook nga pinipilo. O, didi. Ba. Mao pa yana balitaw han hikami na an mga pamilyado, ano, hikami na an mga mama, mga nanay dida. O, syempre naman, mga pinauran naman kamo. Mga totoong payong na talaga. Ah, talaga, oo. Mga boys, ginpapakumpleto, ah. Opo. Raincoat, payong, may-ada pa didi towel ha likod, ganon. Ay, opo. Ka mga pinauran, mga Gen Zs, ngan han millennials. Millennials. Oo, ano yung mga ate. Okay, pakisumati hira, Josh, it aton panahon dinhi ha probinsya. Oo, madalumdom la, ano? Madalumdom la. Pero it nga, di ka natiuran. Basta, kalmado la, ano? Kalmado la. Upi, higad la it aton yana panahon. Sakto, kasi kakalipas lang ng bagyo. Asya ngani. Salamat sa Diyos. Ano nga? Thank you, Lord. Balansyado talaga. Thank you, Lord. How about you there, mga ka-online yana? Uy, adi na hira. Sige ngani. An mga early birds, paki-mention dida. Si Ate Jennifer is watching. Siyempre. Hello, Ate. Gisusuki. Tsaka si Sherlyn Alido Alar Caspe Nicart. Oh, Ma'am Sherlyn yan. Ating Ma'am Sherlyn. Uy, welcome back, Sherlyn. Sis Sherlyn. Anong sabi niya? Maupay nga kulop, mga ka-break time, Ate Ruth Rivera Abunda, and DYES staff, listeners and viewers, I miss you all. Oh, di ba? Sabi niya, "I miss you all." Kasi, oo, na-miss kita, Sis Sherlyn, for time. Wara ak ha im kikita or di ka nakaka-join. Siguro busy ha school kay teacher in hiya didto ha Metro Manila. Anong school po siya? Hindi ko masyado sure. Nalilimutan ko ngayon. Kahit yung place niya. Si Sherlyn, sorry, ah. Antipolo ba at? Uy, Antipolo, maganda yung paggabi doon, sa pinakatuktok ba ata yun? Maganda doon paggabi. Yes, oo. Meron doon spot na kainan eh. Maraming mga ano doon, mga, ang tawag hit, mga bars. Sightseeing. Ay, oo, bars. Oo, overlooking Metro Manila. Oh, yes, ako May picture pa nga ako dyan eh. Sayang, di ko nadala yung isang phone. Oo. May picture ako dyan. Oh, andyan si Tita Mylene mo sa HK. Aram ko na kun ano nga malako? Malako. Malako. Ak anak hin pulbos. Oo. Diri na padaman niya da hit panyo or kanan notebook. It ira mga dara nga pulbos. Pulbos. Diri na la padaman niya da hit panyo or kanan notebook nga pinipilo, di ba? Sinisiring. It ira mga dara nga pulbos. Aw, bug-os na ada. Batol. Batol ba tawag it? Asya malako. Suki hiya hit iya mga classmates hit pulbo. Ah, Cainta pala hi Ma'am Sherlyn. Cainta. Kabisig, Cainta Elementary School. Ayan. Thank you, Sis Sherlyn. Yana, early bird ka yana, nabawi, ha? Maupay. O, hin-o pa dida? Si Justin J. Quiza. Wow! Didto ha Baruk kan Avid. An aton winner ini hira. Winner ini nga team ni imo Ate Justin. Han, hira an champion han, ano ini? Giant Festival. Han Parol, Giant Parol Festival. Wow. Didto kan Avid, di ba? Galing, ah. O, ano sabi niya ngayon? Happy break time po. Malipayon nga namamati hiton iyo programa. Samtang mauran didi ha Barangay Baruk. Mauran na kan Avid, Eastern Samar. Oh, pero siguro it nga di main mapabaha nga uran yana, ano? Kay binaha it hira han hani, han pagtaga shear line. Uy, si Sherlyn, sabi ko kay Josh kahapon, mabuti walang mga parents na nagbibigay ng pangalan sa mga babies nila na Shearline. Shearline. Next, nakikita mo dyan si Ate Sherlyn, nagbabalik. Elementary School, Kabisig, Cainta. Ah, okay. Ayan. Tapos si Josa Osenya Opada. Happy break time, everyone. Happy break time too. Oo, dida ha Hilabaan, maupay nga halag. Kumusta dida it panahon, Josa? Bueno, ihatag ta na an aton break time chika. Oo. So, Josh, loner ka ba? Hindi. Ah, oo, outgoing ka. Hindi rin, parang Ah, balanse. Balanse lang ako. Opo. Okay. Ako naman may pagka. Ah, may pagka. Loner. But not Oh, alone sometimes but not lonely. Ah, okay. Yun yung maganda. Yun yung maganda dyan. So, di gad kita matatawag gad nga loner, ano, kay syempre naman, nakikiistorya man daw kita, no, it aton mga igkasi, mga friends, family. So, pero may mga oras nga we just want to be alone. Alone. Opo. Oh, give me some space, di ba? Space. Ano it maupay nga lugar para hit pag-usaan? Uy, nanhunahuna. Ay, anay. Ah, may pa pala. Haniyan, haniyan. Mapatukar anay kita. Adi an aton siyahan nga, uy, nahinumduman ko na naman hi Ate Mirna. Basta magpapatukar kita. Kay ano, it aton yana, hala, yes, matud nila para han mga loners. Okay, aton i-enjoy hi Miss Onessa ha iya matud nila. Matud nila, hakpon dili angay nga magmanggad sa imong gugma. Matud nila, ikaw dili malipay, kay wa ko'y bahandi nga kanimo igasa. Lumang putli, mauday pasali, mao'y bahandi labaw sa bulawan. Matud nila, kaanugon lamang sa imong gugma kumparahin. Dili malubak kining pagpati, bisan sa usa nga katarungan. Kay unsa pa'y bili nin kinabuhi kun sa gugma mo hinikawan? Hingna ko nga dili ka motuo sa mga pagtamay kong naangkon. Hingna ko nga dili mo kawangon, dako kong pasalig sa gugma mo. Dako kong pasalig sa gugma mo. Thank you, thank you. Thank you, thank you, Miss Onessa. Wow. Iba niya version, ano? Ano daw lahat nga tempo? Di man gud masiring nga cha-cha, pero pwede. Pwede. Sinasabot nga di kita mga batid, ano, hit pagtaga-music. Anyway, I'm sure nag-enjoy kamo, mga ka-break time. Kumusta kam dida ha mga baro-barangay? Didto ha mga baybayon, syempre ha mga kaumhan. Enjoy ta yana an maupay nga panahon, mahudlom. Sige, Josh, samtang babasahan ko an una nga igsi-share yana, break time chika, aadi hit akon messenger, pakikadto hit akon timeline para magbasa ka didto han akon igin-post nga break time chika ta. Makikita mo it didto it akon timeline. Di ba mag-friends kita ha FB? Okay, so punta ka dun. Okay, nasiring didi hi Sisi Gina Pot of HK. Adi, adi, una ini nga aton yana chika. Hi Unong han, loner ka ba? Ano it im paborito nga lugar ha panahon nga karuyag mo mag-usaan? Yadi. Kaupay ha baybay. Ayan, Sis Gina Put. Special may background pa it imo answer yana. Ha Kuan, Idoy. Yahay. Kaupay ha baybay, siring ni Sisi Gina Pot. Mag-tent, magtolda ba? May snacks, oy. Ngan favorite book, favorite book with mellow music background, nasabay sa tunog ng alon. Oh, payapa. Yan talaga nasa isip ko, sabi ni Gina. Wow. Ilang day off, ilang day off na, kaso wara pa ak pakakalugar. Damo na tak takin, takin, salit diri na pwede mag-usaan. Damo it iya takin. Damo it iya katabi? Katabi or alaga. Oo, salit kuno diri na pwede mag-usaan. Diri ak loner, oo. Pero may mga oras na gusto ko ring magsarili. Happy break time, everything. Everything. Oo, na-miss ko kayo. Happy 2026 to all. Happy New Year, Sisi Gina Pot. Happy New Year. So, bye-bye, payapa. Enjoy ang tunog ng alon. With background music na balud. Kupay kita. Sige, Josh. Ada ka na han aton timeline? Han Dito po ba, di ba? Oh. Yan. Oo, asya, asya. Okay. Ayan, sige. Ikada hit newest para tininubtob. Alright, dito tayo sa newest. So, dito tayo una kay Israel Gonzalez. Hi, Israel! Ha CR san an balay. Labi na kon nanpinanyamos si asawa. Ano po yan? Pinanyamos. Ngin nagdananagi iya misis. Naging ba? Okay. Umaga pa lang. Maaari nga sana. Sa CR na lang talaga. Oo, napa-CR na lang hi Kuya Israel. Hi, Israel! Engineer, dida ha. Pwede rin sa CR. Oo, DYOG Calbayog, Radyo na ng Bayan. Na, Radyo Pilipinas. Calbayog. Asya ba, Israel, di ba? Thank you han pag-join ha amon. Kumusta kamo dida sa Calbayog? Happy New Year pala. Happy New Year. So, CR. Para ano, cancel out all the noise. Yeah. Asya it an term. To cancel out all the noise, labi na an naging ni misis. Oy, mga misis. Makuri ba yangin mga ura-ura kita hin ka-nagger. Next. Dito tayo kay Ate Justine J. Kiza. Oy, Justine, dida ha Barangay Barucan, Abid. Gusto ko po sa kwarto, te, habang pinagmamasdan ko ang mga lumang album o larawan. Oy. Sa mga sandaling ito, bumabalik ang mga alaala, mga ngiti, kwento at karanasang humubog sa kung sino ako ngayon. Tahimik man, pero puno ng damdamin at pagninilay. Oy! Balagtasan, ah. Tula. Balagtasan. Oo. Kasi si Justin, very talented na, ano natin, kabarangay diyan sa Baruc. Oo, siyang nag-design ng giant parol nila. Tapos, nagde-design din siya ng mga damit. Ay, talaga? Nag-sketch, yan. Tapos, kumakanta pa, nagigitara pa yata ito si Justin. Multi-talented person. Yeah, kumakanta pa. Vlogger siya, vlogger. Ay, ganun po ba? Ano po yung page niya? Madiberta. I-follow mo siya. Try ko hanapin. Oo, Madiberta. Madiberta. Comedian. Pero may mga times na sabi niya, she wants to be alone. Ay, sa bedroom, kwarto. Tapos nagbubuklad hin mga kun anik-anik, mga albums, photo albums. Tapos yung mga sinulat siguro niya na mga tula, ganun. Thank you, Justin. Thank you po. Oh, balikan ta anay ngadi. Ngadi, han aton ka-live stream. Yana. Hala, oy, may-ada nimo, Ma'am Sherlyn. Ano? Oo. Oy, nasiring anay hi Ate Josa ha Hilabaan Island. Inadlaw gihap yana didi. Oh, good. No, si Ate Sherlyn na, Ma'am Sherlyn. Halaba pa daman nga istorya. Okay. Yes po, ate. Since childhood days, loner po talaga ako. Oh, mas maupay ko mag-usaan kaysa may katirim po. Pero nagliliribak, nagliliribak la. Nagliliribak la. Maupay ko nga spot to be alone it baybay o harawis. Tabi ng dagat, simot ng hangin, nakaka-relax talaga. Muni-muni. Nagmumuni-muni. Pwede naman. Money-money. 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 Palit dida naman barbecue. Baybay. Ang paborito ko sa baybay is yung, anong tawag dyan? Yung itlog na, yung loob buhay. Anong tawag dyan? Ah, balot. Balot. Yan, balot. Ah, marasa nim? Marasa po iya. Oh, wara pa. Di ak na-try. Ah, dalhan pala kita, ma'am. Sige. Magdudungan kita hit pagkaon, tag-usa kita. Sige po. Next. Kan Josa Osenya. Ate. Ate Josa mo. Nanay Mirna, kamusta na? Hain ka na pipirmi? Mahidlaw na ha im. Mamingaw ta ak Messenger hit imo message nga, "Kamusta, anak?" Oh, Ate Mirna. Nahihidlaw na ha im hi Josa, ha? An imo anak ha H. Hilabaan, HI. Hilabaan Island. Udog, mahidlaw gad maano, mamingaw ngin nailiw kita hit, bisan la kumusta, dida hit chat. Kumusta na? Oo. Labi na may-ada pahabol, may-ada dugtong nga anak. Kumusta, anak? I miss you, anak. Oo. Okay, next is Vin Canonoy. Pa-shoutout po from Danao, Maripipi, Biliran. Uy, Biliran. Maayong hapon diha sa Biliran. Maayong. Happy break time to you, Vin Canonoy. O, sunod. Si Ate Jennifer. Ate Ruth, malapit ng translation? O, traslasyon. Ah, traslasyon. Dapat umiinom ng gamot at tubig, malakas ng katawan, stay calm and stay strong. Oo, oo naman. Thank you for the reminder. Oo. Ito, ang karuyag sidngon naman la ang ibig sabihin ni Bayang Jennifer, Josh. Yung ano, yung traslasyon ng Nazarene sa Quiapo. This Friday ata, January 9. Yung maraming tao na nag-aano ng Nazarene. Parang prosesyon. Hindi ako familiar. Ah, di mo, oo nga, hindi ako familiar. I understand. Anyway, so, asya an siring ni Bayang Jennifer, kinahanglan nga may balon nga tubig. Tapos, para makusog, humilob it lawas kay, ata, gikukuri it hiya nga aktibidad kay gidadamo, inagadlit tawo. Didto ha Quiapo nga area. Next, Jen Cofuentes, maupay nga kulop, kumusta na? Ada, maupay. Grasya sa Diyos. O, imo na, Josh. Kan Teresa Usita. Ate Tere. Ate Tere. Happy break time, pengi balot. Ayan. Di ba? May-ada ka na. Masarap, ibig sabihin. Kabadi pa nga hin balot. Gililipay ang Tere. Uy. O, Kuya Joey naman. Kan Kuya Joey, good PM, shout out, maramsa it balot, ma'am, nga di Tolosa, permi it may-ada. Ah, oo naman, didi. Di ba, permi dinhi. Dida, Boulevard. Minsan ako pumunta sa Boulevard. Ah, minsan lang. Minsan lang, opo. Minsan pag merong oras, ganyan, ganyan, lakad-lakad. Jen Cofuentes, ate, paki-play han song nga Remember Me. Wow, maganda yan. Remember Me. Ayun ba yun? Oh, next is Kanino? Ate Gina. Hello po, musta po? Maupay nga kulop. Nga kulop. Maupay naman nga kulop. Ate, nasiring hi Jen. An song nga Kasaiba mo. Kasaiba? Tinupad. Bag-o in hiya nga song. Di pa ak maaram, Jen. Ano in? Mga, ano it, kasaiba mo tinupad. Ah, bangin ini, nangako ka, sa iba mo tinupad. Tama, Jen. Oy, may-ada, kuan, may-ada reaction hi imo Tita Mylene or ngada kan Tita Tere. Uy, nakaon kay sangkay. Oh, di na ayon an sangkay. Ganon. Nagduda. So, di ka pa gud gikilala, eh, ni imo sangkay Mylene, ha? Anghod Tere. Kay di hiya sure kung nakaon ka gud. Balot. May pa, parang meron dito mabibisto, ah. Siguro nagkikita ngani hira, nagdi-date ngani hira as friends. Diri hira nakaka, wara da didto ha Hong Kong, wara balot. Oo, dinhi la Pinas. Pilipinas. Specialty ata yung ano eh, balot ng Pilipinas eh. Oh, sabi ni Kuya Joey Mejarito, "May partner ka naman, ate." Oo. Ating intern, oh, immersion student from ESNCHS. Hello po. Sa broadcasting. Next, nagbabalik si Ate Gina. Ate, pwede niyo igpatukar po, Mahal Kita. By Renz Verano. Na kanta. Ay. Mahal Kita. Ini nga iyo mga request, karuyag ko gad nga ma-play ta, pero di ma ak nasabot kon mga copyrighted ini or diri. So, to be safe, adi na la, adi na la an masunod. An aton didi mga Waray-Waray songs, kay para diri kita pag-isgan hit Meta. Okay? So, ano dida, Engineer Kuya Alquin, an aton sunod nga papatukron, aha, Kahaman han Matud Nila ni Miss Onesa. Ngadto kita kan Sir Doji Pumasin. naton. Oh, wow! Maaram ka, Josh, ngan ka-break time, pinili ko talaga in kay giksakto hit aton topic, an loner ka ba? Okay. Nagmumuni-muni tuo pa ni Sis Gina Pot. Di ba? Basta't maghintay ka lamang. Ay, ikot ng mundo. Ano pa? Okay, adi hi Paul of Dolores. Ate, laking Manila ba si Josh? Ay. Oh, hindi. Nagbabakasyon lang paminsan-minsan sa Manila. Okay, ngadto kita han usa pa dida ha aton, akon timeline, an mga sharing. Mahiunong han pagiging loner ngan favorite place. Okay. Sunod. Kan Evita Rivera Busa. Hi, Evita. Ha bukid, tanaw it dahat, dahat. Dagat. Ah, dagat. Oo, tanaw it dagat. Bukid, tanaw it dagat. So, didto ha uma nga may bukid, adto it maupay nga space for looking at the ocean. For muni-muni. For reflection. Ay, wow. Thank you, Evita. Thank you. Oh, hin-o pa it? Si Mylene Troesch. Ha beach, napipinuruko, makarelax man. Oo. Pero kan si Gina Pot, kangina. Ha baybay, ha beach. Thanks, Mylene. Si Mylene Troesch. Josa. Si Josa. Ha uma, ngani naglilinibot la ak hit natad-natad o kaya naglalaag ak pagpinangulaw hit mga diro-dilain nga mga sighot. Kahoy nga may-ada mga bukad. Ay, anay, Josh, excuse me. Ginkakastigo ta ikaw yana pagbinasa hit Waray para ka mahiara. Di ba? Opo. Sige, sige. Nag-iistorya ka kunta, nagbabasa ka han kan Ate Josa. So, naliliaw? Naliliaw. Ak nga nawawara na ak hunahunaon didi na mga isla. Namimintana la ak hit didi dapit hit may-ada mga tanom. Nagkikinulaw ak hit palaypakay hit mga dahon hit tanom. Palaypakay. Palaypakay. Na-gets mo yung palaypakay? Yung rustling of the leaves. Oh. Okay. Kaya pala may, alam mo yung palay, pero yung pakay, ito yung palaypakay. Tama, no? Yung palay may dahon. Hindi niya na-gets yung pakay. Sige, continue. Okay, gintatag-usa ko it sighot kun ano ira gamit bisan sighot la hira, nahuhunahunaan ko naman nga kahura. Kanan Ginoo grasya. Nga angay igpasalamat salit di angay magmahay. Oy. Artist talaga ini, Ate Josa daman, kay nasurat ini hin mga siday. Oo. 30s. Artist. Ah, artist. Artist. Nasurat, oo. Ngan mapapansin mo, di ba, kahit yung mga dahon, tas sa mga isda, and then mga sighot, the grasses or grass na ganun lang, pero para sa isang may mata na artist, kagaya ni Josa, na-appreciate niya kahit yung konting sighot na ordinary nga sighot, may gamit. Opo. Oo, nagmumuni-muni hiya through nature or with nature. Wow, salamat, salamat. That's what it takes to be an artist ba? Oo, it nga nature lover ka gihap. Okay, next, tala si HN. Hi, HN. Ha rooftop na iba na maadi. Rooftop pala, basaha. Ha rooftop hit am balay ha Pasay. Maupay mag-unwind. Unwind. Nga, ano ngan? Pipinangulaw hit nadadampigan nga lugar. Nga nag-iinom hin green tea with toasted garlic bread. Tara ate, asya it ak nahihidlawan nga the best moments ko nga nag-uusahan labi na hit aga. Nagpapasirak hit adlaw ngan bublanon. Bublanon. Ah, bublanon. Nagpipinamati hin music nga mga old songs. Ayan. Bisan kun yadto ha Pasay, syudad, Ha Metro Manila, she can find peaceful places. Oo, respite. Didto it rooftop. Oh, di ba? May nama-snack nga green tea with toasted garlic bread. Uy. Kaupay. Ngan, siyempre, old songs. Thank you. Nagpapabulan didto it rooftop, siyempre. Sunod, uy, ubos na. Uy, kaupay, no, ubos na. Hala. Ay, adi pa hin bag-o. Ha baybay, nasiring hi Sir Chris Orcuse. E.O. Peña, ha baybay talaga. Tapos, ada pa. Bag-o hi imo Ate Melanie Katubay. Hala, naano it iya istorya? Teka, wala po ako makita. O, ako. Eh. Sige po. Maupay ko la it didi hit am bukid te. Kay ligid la hit kalsada. Three pa la kami nga mag-aranyaw, tulo pa la kami nga mag-aranyaw hit ak kabugtoan. Maupay ko la it bisan la ak nag-uusaan kay agsob la hit ak, yada la hit bungsaran, harani la, aada na it ak mga tanom. Karuyag ko la it mamingaw nga kapaligiran. Mas nakakawala ng pagod pag tahimik lang. Oo naman. Thanks, Melanie. Ano at nag-final naman aton music? Sige. Okay, ngadto kita han aton mga ka-online. Alright. Mga live stream viewers. Uy, uy, mga nagsenti hira didi. Oh, hi Unong han music nga Maghintay Ka Lamang, guitar rendition ni Sir Dodji. Nasiring, kaupay pagpinanmati kan Sir Dodji, acoustic version. Nag-relapse ak anay didi nga side bawo. Uy, sabi ni Ate Justin. Oo, ano, 90s ini nga, sikat ini nga Maghintay Ka Lamang. Ngan kadamo hin mga hearts from Idam Arlene, kay na-guitar da man it hiya. Iya talaga ini lodi hi Sir Dodji. And then, wow! Siring ni imo Ma'am Sherlyn. Ma'am Sherlyn. No, nakita ka na dida. Sige. Opo. Yada man hi Ate Tere. Baa daw, palit daw, hala, tabalot. Sige, basa. Wala, asa na? Nagdiretso po kay, ano, kay Jenko Fuentes. Oh, sige. Nangako ka iba mo tinupad, o Ate Asya at. Ah, kangina pa adto, ano, an nangako ka, pero sa iba mo tinupad. Iya request. Pero an reaction naman ni Ate Tere, kan iya friend Mylene, han pagtagabalot, hala da kuno, palit. Oo, di ba? Balot. Nagsusubukan na. Oo, balot San Mig. Aba, plus San Mig. Kaya natambay ak Manila, asya it ak special request, di ba? Althea. San Mig. Dahan-dahan lang po sa alak. Oo naman. Alam yan ni Tita Tere mo. Kuan la, pataghom la. Okay, hala. Uy, aadi hi Jude Rapada, naton suki ha Baybay 1, ha may Pepsi. Good afternoon, ate. Shout out hit Pepsi ha Baybay 1. Adi kami nagdidiskarga hin Pepsi. Salamat, Jude Rapada. Happy break time ha iyo dida ha Baybay 1. Thank you, Jude. So, next. Uy, nagpuso-puso talaga hi Maria G han Maghintay Ka Lamang guitar version. Okay, ngadto kita kan, hin-o it im kinikita dida? Kan Ate Arlene, Arlene. Kagagaling. Kagagaling talaga ni Sir Doji. Wow! Wow! Ilang hearts yan? Apat? Apat. I love you. Todo, todo. Oh, next, si Ma'am Sherlyn. Ma'am Sherlyn, kabatid tumipa sa kwerdas, bagay sa makulimlim na panahon, didi nga dapit panmati ngan magmuni-muni ngada hingaturog. Loner. Eh, hey. Nasing pa ak nga giaangay nga piyesa, ini nga kan Sir Doji, Maghintay Ka Lamang, para naton topic yana. Oh, another one, Maria G. Hanggang kailan ako maghihintay? Aray mo! Patak! Aray mo talaga. Sakit na na. Sige, dito po tayo kay Ate Mylene. May-ada gad didi balot, ate. Aw, may balot ha HK. Sa Hong Kong, ay sa? Ah, oo, ta mga Filipino shop. Ah, okay. Kaso di man ak hit nakaon. Lupig pa ak tak anak nahibaro pagkaon kay one time, gin-upod tak bugto ngadto ha Dolores Boulevard. Tapos ipinalit niya hin balot. Niyan na han nakaon na tas inabat nga may siwo. Iluluwa na kuno. Siring kuno ak bugto, "Uy, uy, bawal iluwa, mahal it." Tinulod na la kuno. Napilitan. Kay mahal. Ay, asya nga nahibaro pagkaon. At least natuto, eh, no? Oo. Inaro na dama kan iya bata. An uncle. Okay, hi si Mai Rivera. Happy New Year! Ha iyo ngatanan. Shout out ngadto ha HK, ha HK. Happy birthday kan Maria Gloria Luchil and Valles. Uy, adi hin aton tukar. Sige, para di man malugi, para happy. Happy birthday to Maria Gloria Luchil Valles. Sana more birthdays to come and God bless you always. Dida ha HK, magin bugway la pirmi it imo lawas. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. Uy, anay ha. Makadto ak han page ni Kuya Dodji Donceras of Oras kay nag-birthday hi Madam Elsa, iya mother. Oo, Madam Elsa Pumasin Donceras. Adi. Ika-94 nga kaadlawan, kakulop. So, malipayon nga ika-94 nga kaadlawan, Mommy, nasiring hi Sir Dodji kan iya Mommy Elsa. Wow, Elsa. Lola Elsa, nakanta ini hin maupay, nasayaw pa. At 94, ha? Lakas, ah. Aram kahimtang. Okay, nagpapasige kita. Kay ta oras, aada na. Okay, ngadto kita ha sunod. Uy, Tita Tina. Wow, dadaman, yada dadaman hi Joshua, oy. Adi mo supporter, hi Tita Tina Busahan, Lipa City. Ada dadaman kuno hi Josh. Adlaw-adlaw na ada magigin anchor gud ada ini hi Josh. Ba, oh, man daw. Di pa sure. Pang magdoktor. Ngan, now I know, siring ni Tita Mylene, han pagtaga balot. Nga nakaon ngay-an hit balot hi Tita Tere. Tere. Okay. Next is Jennifer Aboy. Okay, basa, ha? Nakita ka? Di po. Oh, adi, happy break time, te. Ngadi han mga taga Sitio Tabok, Buenavista, Dolores. Request nga tugtog ta masayaw-sayaw, te, nga sonata, bisa it ano. Wara na pa na maoras, nag-uubos na la kita han mga comments. Ha, nagbabalik hi Tita Tina. Di ak hiton nakaon hit nga balot. Balot. Balot talaga. Balota, ha? Kay may-ada man siyo, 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 siyo nga itik. Di ak hiton ambot nga kanuhom hit iba nga mga igkasikutaw. Funny talaga ini, Tita Tina. Oh, nakita ka kan? Apo, okay na po. Yeah, okay, sige. Gigbabatiri na gud hi Joshua magbasa hit Estehanon. Ah, nanonood ka po ba? Tita Tina iton. Hi kuan, Jude. Hi Jude Rapada. At pa-shout out po kan Tatay Remy Gowi. Ah, Remy, Remy Hiyo ito. Remy Hiyo. Rapada. Rapada. Po ad nag-TV. Nag-TV. Wet kape. With kape. Ah, with kape. Ha barangay? Ha barangay Pagbabangnan, San Julian, Eastern Samar. Po, salamat. From Ate Teresa, happy birthday, Val Maria. Pakanton uday. Happy birthday, Val. Ngan, pamati uday, Val, nasiring hi imo Ate Mylene. Happy birthday, uday. Wish ko ha im sana makaturoy ka na hin AFAM. Oy. Di ba ibig sabihin ng AFAM parang foreigner? Oo. Pirmi na ak, Ate Ruth, nakakapagkulaw, ambot kon kay akon gud ini hi Josh gin-iimitawan, binabantayan ka talaga ni Tita Tina. Kaya naman. Naawod la dinhi hi Tita, hi Josh. Josh la it, diri Joshua, ha, Tita Tina. Opo, Josh lang po. Ma'am Sherlyn, sige, basaha. Ma'am Sherlyn, belated birthday greetings it ak madi batch Penelope Anyosa, Bulan Pumida ngan Tina Teens ni Cart. God bless you, mga dear. Cake, cake, cake. Okay. Uy, asya nga an last na, ano? Na comment. Okay. Uy. Ay, meron pa. Oh, sige. Tita Tina. Gin-iimitawan ko hi Joshua, iya ka Estihano. Aroy kay matitiman na ngay-an. An kamo namunak mayak-ak. Aw, namunak kaya nauro-urhi hi Tita Tina. Ah, okay. Og dida kita natiklop na daton break time table. Ha ngaran nira Admin Boboy, siyempre hi Kuya Engineer Alquin Baldonido of Taft. Kami ngan hi Kuya Josh. Ate Ruth, nagpapasalamat kami han iyo pakihampang. Adi pa napalanat. Ay, gad kaawod, Josh, ha ako, nalilipay la ako ha imo. Okay po, thank you. Hasta la vista, ha, mga ka-break time. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal. Parapangisda nga lima ka adlaw nga nawawara ha Eastern Samar nabilngan nga patay ha pangpang han Atang Beach ha Barangay Cansiledes, Hernani, mga alas 4:30 kangina han aga. Kinumpirmar han Hernani PNP, MDRRMO ngan BFP ngan Llorente PNP nga an biktima amo hi Jonathan Yosures, residente han bungto han Llorente. Positibo nga ginkilala han pamilya an biktima pinaagi han tattoo nga rosas ha iya dughan. Kon mahinunumduman, pinalawod hi Yosures kaupod an iya igkasi parapangisda nga hi Ian Aliestre han Enero 2, kundi nalunod an ira pump boat han Enero 4, katapos bungkagon han dagko nga balod dara han maraot nga panahon. Swerte naman nga nakatalwas hi Aliestre, an iya upod, han nasabi nga insidente. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan nga balita, DSWD nakatutok na ha sitwasyon han mga pamilya nga igin-ayop ha palibot han Bulkan Mayon. Dagmit nga nagdul-ong hin ayuda an Department of Social Welfare and Development ha mga pamilya nga apektado han otro pag-alboroto han Bulkan Mayon, labi na an mga residente ha sakob han 6 kilometros nga permanent danger zone. Segun ha DSWD, nagdumara na hin profiling an Field Office 5 Bicol Region para masiguro nga largo mababaton an panginginahanglan han mga pamilya nga nag-ayop dungan han panhatag hin ready-to-eat food boxes. Samtang Malacañang nagdig-on nga kumpiyansa han 2026 national budget nga may pinatutumban nga legalidad. President Ferdinand Marcos Jr. nagdeklarar han Enero 9 komo special non-working day ha siyudad han Manila para han selebrasyon han fiesta han Black Nazarene. Samtang, pagkatapos han pagdarag-an han PhilHealth, An PDIC in nagmumober pagbawi han 107 billion pesos tikang ha National Treasury. An Philippine Deposit Insurance Corporation, kon PDIC, in nagpaplano pagdumara, pagbuhat hin legal nga opsyon para marekobre an 107.2 billion pesos nga excess capital nga igin-remit ngadto ha national government pagkasunod nga an landmark Supreme Court ruling in nag-ulang han kanan estado estratehiya pag-tap han sinisiring idle funds. An Bangko Sentral han Pilipinas nga gobernador o BSP Governor Eli Remolona Jr. nga namumuno han PDIC board, amo nagsiring nga an deposit insurers o an kanan PDIC legal team in nagre-re-evaluate han transfer pagkatapos nga an Korte Suprema in magmando hin pareho nga pagpaulian han mga pondo tikang ha PhilHealth. Samtang DPWH naatubang hin mas mahugot nga flood control oversight ha ilarom han 2027 budget proposal. Pagkatapos mapirmahan ni President Bongbong Marcos an 6.793 trillion pesos nga national budget, hi acting DBM Secretary Rolando Toledo amo nagpagawas han national budget call for fiscal year 2027 pinaagi hin sobra 100 ka paypay nga National Budget Memorandum, an number 156, niyan han Lunes. An pareho nga adlaw nga ginpirmahan ni PBBM an 2026 General Appropriations. Impeachment case kontra kan Vice President Sara Duterte diri gindidiskusyonan ha mga meetings kaupod hi Pangulo Marcos Jr. An refiling han impeachment complaint kontra kan Vice President Sara Duterte in diri ginhihimangrawan ha mga meetings ni President Ferdinand Marcos Jr. didto ha Malacañang. Ug ha pagsiling han mga panhitabo ha langyaw nga labnasan, an Swiss Bar nga nasunog una ugbaw diin 40 ka tawo an namatay, in naresultahan basar han imbestigasyon han mga awtoridad nga waray ka-inspeksyon pagtagasunog o iton nga ginkikinahanglan nga fire inspection ha sakob hin 5 ka tuig. Samtang an kan Venezuelan President pagkakaptura han pwersa han Amerika in dako daw nga tampalo ha China. Madagmit nga gindinunsyar han Beijing an nahitabo nga pagkaptura kan Maduro. Ginkokondenar han China an Washington para tungod hini nga giis han Amerika nga napaka-policeman of the world. An Chinese social media amo gihapon in maribhong ha ira mga iristorya mahiunong hini nga ginbuhat han US authorities pag-abduct kan Maduro han Venezuela. Samtang, an nasod China amoy nagdiri o may-ada hira igpapatuman nga ban han pag-export hin pira nga mga rare earth elements ngan iba pa nga mga items ngadto ha Japan nga posible gamiton ha military purposes. Ug White House nagdidiskusyon naman para hin mga options pag-amkon han Greenland, ngan ginsisiring nga diri harayo an posibilidad hin paggamit han militar, sugad han binuhat ha Venezuela. Samtang pagtaga-Venezuela, ha katapusan nga balita, pira ka adlaw katapos han US attack, an mga binubutlaw, sugad man adton mga nagrayhak nga mga Venezuelans in prueba hin pagbalik ha normal, ha butnga han mga kahadlukan hin represyon. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po